Dara tini ni je o panda hai ke ba je tini lama to kasuya ni man baksa lukro comment khayo hangar strike sing kangke tangi bagi lama kasuya hai ke ba sai ninga anlon jekhanya pung kangke gari gura mal khung lai tongo abra tu yin tam sana jotono na hambai puilabo lokni kok o channel no belai na hambaya pharo kok nga haise je strike go simise dugan khologia malkhung solia abo hairong nudo omoto saya nungya ke tongmani monohno full hunger strike hake oboto saya nungya ke tongo oro sengtamni bagi gari ro kasunaiba hake te kaisa kok omno grenti ribo saimia romni tabu borok tei torma hake phai tongo hakabo chini naikani khlainai prosason tongo जों तोरो लामा कासुनान नि जों खाया बुबा ग्रातो साख्लाय बरखा जों अक बुकसा से तंनाय चिनि दिमानो रखसावै चिनि दिमानो सानैनाय जों होल हांगार स्ट्राइक से तंनानि फायो पुस तामनायरो बेलायनो साथे बाक्सा पुस केबा मानो रलाय दंगो सोशल मीडिया रगो खियाबा बंगनो नां सानानि मुसंगो आबंखा बुसिया तुतिदा खलाय तंखा ना बुसि उइदा खलायका बां साइमिया कक हायसे full hunger strike no joda nini bon strike khlaimani abuno joda hangka sung to molla ma kasnani bagai chim khaya omdo se ok buksa obo kaisa choba hangka bubagra tinini simi saya nangya ke asugoi chini dabino tuye bubagra saya nangya ke tongsinai ni phaga chung bubagra no logire nani phaya bose gari ro kasnani malkhong kasna abo hai kuno kok kriyara hambai sini hawa tongo sia sengtaw sini ti prasaro thangjagai tongo munisa ukulu kulai tongo bas hawa sini sakjagai tongo tongmung chamung lekha seimung porimung jekono jaga sini borodok sakjagai tokha abono tuyei baksa sai tongko bubagrano hamya baksa tongko bubagra thaitung aba hairo kok sanai rokno tamo message khane musu obo to belai nangmani question khlaigan belai no nangkukmani sengmung Romni tabu seng tini oro satung keprama wan sugi naidi nasi gi naidi busuk satung keprama o jaga tabu okbuk saka asuk lainani jeng nango obo tamni bagai hingke seng bai jeng thamja krini bagai no tini okbuk saka tongnani nango lama kasulainani nango jora jora seng tebo coba kotor khlainani nango tangai mak khlain kabo seng bai seng abo tamnai kok thamja krikya haingi no sini hukumu teruk sekjagai botongo haka sengabo rokno tabu tamni sanai hakang asuk kok guri riwu yang salia kok hingga haise tabu bises khlai tabu goro je hol hangar strai tonglai to hani bubagra nung je sapati phanu khai tongde kasa khlai de kupur khlai de korma khlai de kosom khlai de abuni kuno metaria obo tabu sengoro tipra motha da khlaika tangko bubagra tipra motha ni kharcha suprimuba tipra motha no khlaika nei buiwan sogo au haka bises khlai to tipra motha no haipana sung toro tipra motha khlaipana sung omo tipra motha ni dabia omo to Tripura rajyoni 12 লক্ষ bukung barani bini thinangni lama se or tamni sing kesak kupur huni tongnani nangba or to kesak ni kupun om hai kuno kere agate kaisa ko je o social media rogo je hamya post khlai tongai borok no nang sanani musungo tabu gomo tipra mothani diman nungkha suppose tipra mothani diman mo kokni kokobongni kokni mote haka o diman jodino success ngi thangmani yaglo hangke or je bubagrana tabu kok hamya sai tongnai rok tipra mothana hamya sai tongnai rok borok ge o dimano book khailagda great tipra len mang hangke borke great tipra len bisingo tonglagda constitutional solution jodi no mani khangka hangke sudu tipra mota khainani simita constitutional solution no abu wansuk tai kalai o jaga bo hangkoro to bubagra bo saichung kusung oro tongai sai thanan bagi saya boto bini tipra dopha bono kusung o hasa kawo hangai tongani bagi se o dabi khlai tongo hingkai ani mote hingke ani phani hingkai o dimano opus khlainani kuno kok se krei kuno prashno krei kuno sungmung krei hambai
tini jo ase terek ke lukurok khaibeni kabang manuk jagoi tokha o je ground sanamjak puga pungu je thano na dekhlai je thano obo pungya hnai to saime ado pungmani kari mo bike khlaisa thanai borok phasa phayako abo se jaga se kringi tongkha tabuk busik baji khaba 12ta se baji akho heka tabuk se osike borok ni tongkha kai o borok no sung borok jaga ri manai omo to tamnai pungma kari bo bike phaibo boro jani bolong bising basang sa habai ma tongono obo hai ma tongo ta tini ni o panda o choba oro tabuk sunglukui mangkha serai manai serani theke berisik bura samni serai monangi tipasar ase andalon tabuk kondo yok sama ma engi khlai ma tong oro ke sin tipasar bising to baksa sako mo haise nangnai baksa takase senangnai aba hai kabang mano sana se tong abo tabu sini dangi pharongni khogo bosung khnaka tipra sarok yongla pali kalaya omhani je kokrongmani omo haidang kha obo to sung sabni majra nango hni sung wansungnai obo to tabu majra nangma to sini bai sini majra wonu sung tabu rujulai ma tongo tabu porina thangtani angkacha roman script ni koknoma sasinai porina thangtani sung roman script nango hni satani te khorokta tiprasana phai sakwa sanga bo nangya abo bo kaisa majra abo bo kaisa chini bisingo no majra phayo tiprasa ni bisingo aga mo ba ka thamsang nai aga bobo no bono thamsangya bobo hino bono thamsangya bobo hino bono leader hamya bobo hino bono leader hanya aga to sungtine hani buba grano so sungtine busunga leader ngai ma ka kubai ka tharka sungman kha aga nungtai boma hai leader nang o bhai je sungnai rong nang sawta nung boma hai leader nang buba grano kare te kono leader kare aga te kaisa kok chini borong ke tam hni sachinani rang puisa bo kisa bial se bial rang puisa bo oboni bagino bo puila kubai ka tharka phai tong khono olo ngange tangai bini nok nuk choliani bagai rangri bai paijagi thanani nango tini bubagra to am hai rang puisa bai paijagi thanai bota am hai bektia oboni bagni sung bubagra no tini sik jara kubai ka thangke sung bono nugo a bagni bubagra ni logio jotno final bagai angko bo baksa nogo doi mobile bai youtube thake facebook nogo nai tongnai borok orop haino musukano bongni bikha tongmiya borok haimaliya ama saram hengke ang borok no kok kesanai je khak tongphano phaimali oro abo to bini nok ni problem rok tongino mano kolom kasa tongino mano hengke bongnang sanai nogo tongi phano kaitor hne bhagavan hne ishor hne janje ja mani mutai rok no chini bagai chubathung o diman dakti success thung chini bagai sori jatun hoi bongnang khabai khubai ke ang bongno kokmung kasaro hambai ang geto sorilam constituency ni ani mung geto Bisram Dev Burma ang tabuk YTF Central Secretary hambai au nong no channel no te personally no belai belakin ang khabai khubai ken ang no hambai te sibaya phro te bisas khlainai sini all lukuni kok o channel no bo pai playa hambai ya phro o channel te bukusok saka katun hambai khabani tako tai bukuk sang gangka sung satong hunja lukuro kabang mano ora asuk lai tong sung truk ke borok babe kok sanani setok len